Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Guys, kukhona ivideo ndithe ndiscrolla ku-TikTok ndadibana nale video yenziwe nguLerato Kganyago. Kunomntu ebebuza uLerato, kunombuzo ebembuza wona, uyabuza lo mntu uba can I still be successful at age 45? So uLerato ebemphendula apha uthi uLerato uyayifumana kakhulu ke le mibuzo inje ebantwini. Uyemphendula uthi success, you can still be successful, it doesn't matter at what age. I-success ayihambe nge-age, asiphumeleli sonke ngexesha elinye. Abanye abantu bazawuphumelela in their 20s, abanye baphumelele in their 30s, abanye in their 40s, abanye in their 50s or 60s. Asizuphumelela sonke ngexesha elinye. Iye yandithunuka ke le question ibuzwe ngulo mntu kuLerato, yandicingisa into ekhe yenzeka apha kum ekuqalekeni konyaka. Ndihambele ke bendigodukile, kukhona into ibincinci besiyenza ekhayeni apha ekuqalekeni konyaka. So bendihambele ke ndigodukile ndiye ekhaya, not emzinam, ekhaya. So andahamba nee-cousins zam sayokwenza ii-groceries, silungiselela lo msebenzi sizowenza, fine, akwabikho problem. So sabuya sahlala mani, kwaba mnandi. Mna ndabe ndibhizi ndipakisha izinto sizithengileyo size nazo. Babe bona bebhizi sebeqalisa kuselwa kunxilwa, kuba mnandi wethu. So I notice uba hayi mani ikhona iplastiki engekhoyo apha kwezinto ezi. Ndacinga uba bendiyigcinisile, khona ezanda kubekwa kuzo ii-parcel counter bendiyishiye khona. Nyhani ke xa nditshekhe ebhegini nantsi into yakhona yothatha i-parcel, andiyithathanga ndiyilibele. I try to persuade cousins uba masibuyeleni etawuni because etawuni akho kude kangako. Cinga uba masibuyeleni siyolanda le plastiki. Hayi, abakhange bavume, bona besebeqalisa kuba mnandi kubo. Bathi hayi wethuna ngomso sekwayimini, yeke loo nto leyo zawuya etawuni ngomso. Kodwa mna hayi ndaqonda uba andihlalisi kakuhle le nto. What if le plastiki sithe sifika ngomso ayisekho and iplastiki yeempahla? Iplastiki besithenga kuyimpahla sacukucezela nabantwana izinto abazozinxiba kulo msebenzi sizawuwenza. Ndaqonda uba ndiyabashiya mna, ndiyazihambela ndiya etawuni, ndibuyele back ndiyoyithatha le plastiki, fine. Ndawokha ke ndisiya e-bus stop ndiyojonga into yokhwela. Ndihamba ngeenyawo ke, ndinguJohnny Walker, imoto iyi-one and siyisebenzisa sobabini nomyeni. So bendingazukwazi uhamba nayo imoto, umyeni kufuneka isebenzile ephangele ngayo. So kwafuneka ndigodukile ndiyishiye ngasemva. Ndafika e-bus stop, bekukhwitsha ke ngale mini, sekuqala ungathi kuyakhwitsha kuba leyithi-nyana. Ndama e-bus stop kwazomisa imoto, caba lo mntu undibonile ngoku bendisiza wabe ebekowabo. Mna khange ndinotise, ngumntu endandifunda naye, ebekowabo elungiselela ukuphuma. So undibonile xa ndidlula weza wazomisa naye ebesiya etawuni. Ndithe ndisongena nje akandichomela umntu, akwabe buhlungu kanje. Wathi hayi bo nihamba ngeenyawo, nathini kwathina bethunana. Iva intliziyo yam apha uba igongxukile, kodwa ndazihleka-hlekisa wethu, andayihoya le nto ayithethayo. Ndazama utshintsha itopiki, hayi akayitshintsha sana intombazana itopiki. Wandikhumbuza wathi uyakhumbula ngokuya sasibhala i-maths, ndathi ndandizama ukopa, ndizama uba ndixelele i-question ethile ethile ndandingayazi. Wandikhumbuza uba wawugudi kanjani kwi-maths. Thina zange uqhubeke nesikolo njengoba wawugudi kanje kwi-maths, wabagudi nje ogqiba wahlala nayo phantsi loo maths leyo, wawungafuni nosikopisa kuyo. Yayingathi imoto yetawuni ithathe i-6 hours engathethi umntanabantu, engachomi umntanabantu, kungebuhlungu kum. Ndaqonda uba hayi bo, ubomi obu bunjani na bethunana, kanti kunje apha elayifini. Umntu athi kayiphumelele, wena mntu ungaphumelelanga kurhuqe. Xa ndibhatala apho, xa ndizokwehlika ndibhatala ndikhuphe i-R20. Wathi hayi yeka uthenge ngayo idrinki, kungebuhlungu bethunana. Ndandizizonda ndisithi bekutheni zindimiselwe yile moto kwiimoto zonke, bekutheni zindimiselwe nguye. Le question kaLerato Kganyago ayibuziweyo yiyo le indibuyisele back, indicingise esi sitori. Benanophumelela, siphumeleli sonke ngexesha elinye. Kodwa ke as long as ungahlelanga phantsi, as long as uphakamile usenza something for ubomi bakho. Bakhona ke abantu abaphumeleleyo, asebephumelele,
abaza kubonela ngathi wena awenzi into, ngathi wena ulazy kanye kube ngathi wenza ngebom. Abantu abanjalo ke abafuni ubathatha ubafake entloko, otherwise ungamkelwa zingqondo. Enye into ekumele siyiqaphele, i-success ayomali eninzi. Ukuba right nje, ukuphila apha ebomini ube right, uphila mental health, yi-success nje leyo. Ukwazi uba mawulale utyile, yi-success nje leyo on its own. Ube nendawo yakho, yi-success leyo on its own. Ube nefemeli yakho, singayijongi nemalini uba fanele ube nemali eninzi egcwele ibhenki uze ube u-successful. Peace of mind nje nayo yi-success. Hey guys, mandiyibeke apha le video namhlanje, bendishera nje isitori sam ukubheka apha le nto ibibuzwa kuLerato. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, benana ndizawunibona. Masikommente down below, umntu ashare isitori sakhe akhe wadibana naso, sihlekeni because sizawuhleka sizawuthini. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye bye.